بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، من بعد ما شفنا في les vidéos précédentes la première régularisation, le premier travail d'inventaire qui concerne la régularisation de stock. Fin de la vidéo, on va voir comment une entreprise peut faire une régularisation de ses immobilisations au moment de l'inventaire. Mais avant d'entamer le chapitre, il est judicieux de voir comment peut-on comptabiliser l'acquisition des immobilisations incorporelles et corporelles. On va suivre le plan. D'abord, on va définir la définition. On va voir par la suite finalement les typologies des immobilisations, les types. Et la troisième chose à voir, comment comptabiliser l'acquisition d'une immobilisation. Qu'est-ce qu'une immobilisation? Une immobilisation, il intègre l'ensemble des biens durables détenus par une entreprise sur plus d'un exercice comptable et qui ne sont pas destinés à la revente. Ces biens représentent des investissements engagés afin de développer le potentiel productif de l'entreprise. Ça veut dire que la notion de l'immobilisation, un bien durable qui reste dans le patrimoine de l'entreprise pendant plus d'un an et qui ne sont pas destinés à la revente. لأنه ممكن نشري par exemple واحد l'immobilisation ولكن أصلا الحرفة ديالي هو كنبيع ونشري في l'immobilisation. Donc مثلا كنبيع ونشري في les PC. في هذا le cas, je vais pas considérer le PC comme une immobilisation, mais c'est une marchandise qui sera achetée et qui sera revendue par la suite. Ces biens représentent des investissements dans le cadre de classe 2, bien sûr. علاش لأنه nous voulons à travers l'immobilisation nous devons augmenter, nous cherchons à augmenter le potentiel productif de l'entreprise. L'immobilisation qui vient pour produire d'autres biens qui seront revendus, etc. Donc, la définition de l'immobilisation se base sur deux critères. Le premier critère est la destination. Je n'aurais dire l'immobilisation. Est-ce que l'immobilisation sera utilisée dans l'activité courante de l'entreprise ou est-ce qu'elle sera destinée à la revente? إذا كان destiné à la revente ماشي immobilisation هذيك راها marchandise et اللي شريناها غنقولوا achat de marchandise إلا بعناها راه غنديروها vente de marchandise. إلا كنا شريناها ولا destination ديالها غنستعملوها l'entreprise dans l'activité courante de l'entreprise شرينا بيسي واستعملناه ما كنعاودوش نقلبوا في البيع دونك هذه راه ستين immobilisation. Deuxième critère, ou le critère de la durée d'utilisation. Donc, une immobilisation, ça suppose d'une façon durable. Ça تبقى في l'entreprise ولكن plus d'un an. On va voir maintenant comment peut-on distinguer entre une immobilisation et une charge. Une immobilisation, c'est une dépense qui sert l'activité de façon durable. يعني كنستعملوها في l'entreprise, في l'activité courante, pendant plusieurs exercices. Et ça va procurer à l'immobilisation des avantages économiques futurs pour la société. هذيك l'immobilisation اللي شريت راه غادي ننتج بها d'autres biens. لا شريت ماشين باش ننتج بها d'autres biens اللي هما qui vont constituer des produits finis. La charge, non, la charge c'est une dépense, mais consommée pendant l'exercice comptable. إلا شريت هذيك c'est une dépense, oui, خسرت فلوس, ولكن غادي نستعملها غير pendant un seul exercice. On va prendre واحد l'exemple illustratif. مثلا إلا شرينا une imprimante وشريت معها les rames de papier وشرينا les cartouches d'encre معها. Donc إلا درنا analyser هاد les choses, l'imprimante إلا شراتها واحد لونتربريز اللي مثلا ماشي مثلا كيبيع ويشري في لي امبريمونت باش نهربوا من لاشا وفوندو دي مارشانديز. شريت هذيك لامبريمونت غنستعملها بوندون بلوز ديال نو، دونك ها الكريتير الاول، وشريتها باش نعاود باش ننتج بها دوطرو بيان غنامبريمي بها لي اوراق ليا انا اللي غيتستعملوا في لاكتيفيتي كورون دو لونتربريز.
Donc c'est une immobilisation. Par contre les ramettes de papier ou les cartouches d'encre هادو ما يمكنش يبقاو أكثر من عام لأنه l'utilisation ديالهم كتكون قل من عام. Oui, ce sont des dépenses, ولكن il fallait distinguer entre l'immobilisation proprement dite وما بين les charges اللي هما جاو معاها. هاد la ramette de papier ou les cartouches d'encre كيشكلوا لنا des charges et plus précisément غيكونوا في achat de fourniture de bureau في classe 6. Les typologies des immobilisations, le plan comptable marocain qui est classé les immobilisations en 4 catégories en fonction de leur nature. La première nature, on les immobilisations en non-valeur. Les immobilisations en non-valeur, c'est l'ensemble des charges qui ont participé à la création ou à la croissance de l'entreprise. Il y a imma des charges اللي خسرناهم في le moment où on a créé l'entreprise. أسسنا شركة مثلا احتاجينا frais de publicité, احتاجينا frais ديال prospection باش نقلبوا على المارشي, خلصنا واحد نوتير etc. ولا في la croissance de l'entreprise فاش مثلا on a augmenté le capital etc. Il y en a d'autres émotions en non-valeur بحال les charges à répartir sur plusieurs exercices ou les primes de remboursement de l'emprunt, des obligations de l'emprunt obligataire. Il a rien نشوفوا هادشي كنلقاهم في la rubrique 21. Deuxième nature, هما les émotions incorporelles. هاد les émotions incorporelles, ce sont des éléments ولكن ما عندهمش واحد le corps, ما عندهمش واحد substance physique, ils sont pas palpables, ماشي touchables. بحال les brevets براءة الاختراع مثلا, بحال les frais de recherche et développement. إلا درنا شي اختارنا أبحاث مثلا كنبيعو نشريو في الدواء, درنا أبحاث خاصة بهذاك الدواء مثلا, بحال الفون كوميرسيال السيروت أو ما يطلق عليه السيروت بالدارجة مثلا. هنا في لا ريبريك 22 اللي غنلقاو هاد لي زيموسيون انكوربوريل. داخلو دابا التروازيام ناتور اللي هما لي زيموسيون كوربوريل. عكس هاد لي زيموسيون انكوربوريل اللي ما عندهمش واحد سيبستانس فيزيك, لي زيموسيون كوربوريل عندهم واحد سيبستانس ماتيريال فيزيك توشابل palpable, بحال مثلا mobilier, matériel de bureau, matériel informatique, matériel de transport. في la rubrique 23 بقات لنا آخر ناتور اللي les émotions financières. شنو هما هاد les émotions financières؟ كيكونوا عبارة على des titres émis par la société بحال les actions, des obligations. ولكن أنا l'objectif ديالي ماشي نبيعهم قل من عام. l'objectif ديالي أنا je vais les garder pendant plus d'un an. Oui, même, on peut trouver même les prêts, مثلا un prêt personnel ولكن غير ردوا لي على أكثر من عام. دونك غادي نلقاهم sauf la rubrique 24 25. من بعد ما شفنا la typologie, دابا غنشوفوا كيفاش l'entreprise peut comptabiliser l'acquisition des immobilisations incorporelles et corporelles. وهنا غنشوفوا كاينين دو كا, كاين كا جينيرال وكاين كا بارتيكولير. نبداو بالكا جينيرال. Les immobilisations corporelles et incorporelles acquises par l'entreprise sont comptabilisées par leur coût d'acquisition. Le coût d'acquisition هو le coût باش غادي نسجلو هذيك l'immobilisation في la comptabilité ديالنا. شنو هو هذا le coût d'acquisition? Il doit être hors taxe puisque la TVA غادي récupérer من عند الدولة. Le coût d'acquisition hors taxe كيتكون من البري d'achat net hors taxe, زدنا عليهم الدغوا دواني إلا جبنا مثلا هذيك ليموبيليزاسيون من الخارج من واحد البي étranger plus les coûts directement attribuables ولا هذوك les frais accessoires les liés l'acquisition ديال هذيك l'immobilisation. Le prix d'achat net, ça veut dire que le prix باش شرينا moins les réductions commerciales et les réductions financières. ممكن تستفد مثلا من réduction sous forme de rabais ou la remise ou la ristourne et escompte financière en cas de règlement anticipé. Les frais accessoires كإكزامبل كاين لي فخي دو ترونسبور ولا شريتي مثلا ماشي مدينه اخرى ولا ماشي دوله اخرى, لي فخي دانستالاسيون جدي واحد اللي غيانستاليك هذيك لا ماشين, فخي دو مونتاج الا كانت واحد الماتيريال مثلا اللي كيحتاج واحد المونتاج ديفيسيل سي نورمال غتجيب واحد اللي غيدير لك المونتاج بيان سور غيحسب لك لي فري اللي كتدخلهم انت في الكو باش شريتي هذيك لا ماشين. الكونطابيليزاسيون ديال هاد كونطابيليزاسيون دو l'immobilisation incorporelle et corporelle acquise. Donc هنايا دخلنا واحد لا ماشين اللي sera débité, واحد الماتيريال ولا ماشين peu importe mais l'essentiel à classe 2 بالكو d'acquisition اللي قلنا tout à l'heure اللي كيتكون من البري ناقص les réductions commerciales et financières وكتزيدوا هذوك les frais accessoires d'achat.
مي خاص يكون لو كو داكيزيسيون اور تاكس ما فيش TVA. Et qu'il y a un compte spécifique de TVA qui sera récupéré par la suite من الدولة. Le compte ديالها هو 34 551 بالمونطون ديال TVA. غناخد هاد الكو d'acquisition hors taxe ونضربو في هذاك لو طو ديال TVA اللي تيكون. Et bien sûr في الكريدي جو في كريديتي soit un compte de trésorerie باش خلص بالبنك ولا بالكاس ولا un compte de dette اللي peut être soit على حساب لا durée de l'exigibilité. إلا كانت la durée d'exigibilité inférieure ou égale à 12 mois قل من أو يساوي 12 شهر كنقلب على الكلاس الكونت 4481 اللي هو dette sur acquisition d'immobilisation. إلا درت مع الفورنيسور غنخلصو بواحد ديلي اللي كبر من 12 mois اللي هي ان غنقلب في لا ريبريك 1 بالضبط 1486 اللي هي فورنيسور ديموبيليزاسيون. دونك المعطيات هما اللي غيحددوا ليا واش غنستعمل هاد لو كونت ولا هاد لو كونت. فواغ ماتنون اي اون بليس خص يكون هاد لي بيلي الفاكتور نيميرو كذا كذا. اما فواغ ماتنون واحد لابليكاسيون. سيبوزون كون اكي مثلا ماشي فيكيل دو توريزم شرينا واحد اشا دين ماشين باغ اكزومبل. هاديك لا ماشين جاتني معها لا فاكتور achat d'une machine. هاد لا ماشين عطوني le 17/1/2019 la société ABC reçoit la facture numéro 146 relative à l'achat d'une machine ودرت مع الفورنيسور نخلصو على 24 mois دونك ديلي فاتت 12 شهر. وجاتني لا فاكتور دونك لا فاكتور شنو فيها شريت لا ماشين 350,000 درهم اور تاكس استلفت واحد لا غوميز اللي كتنقص ديال 10% اللي هي 35,000 درهم. شي 350,000 نقص منها 35,000 درهم تعطيني النيت كوميرسيال هو 315,000 درهم. خلصت الفري دو ترونسبور دو بلوس دونك غيتزاد في لوكو. خلصت الفري دو مونتاج ديال 2000 درهم غيتزاد في لوكو هادوك بجوجهم اور تاكس. نت ابيي اور تاكس غنجمع هادو ب 3 315,000 درهم و2000 درهم غيعطيني 318,000 درهم. وغنحسب عليهم لا تي في اللي هي 20% 318,000 نضربها في 20% غيعطيني 63,600. من بعد كنشوف لو مونطون تي تي سي يعني غناخد 318 ونزيد عليها هاد تي في اللي هي 63,600 اللي غيعطينا 378,600. درت مع الفورنيسور غنخلصو على 24 شهر. دونك دابا بقى لي خصني نسجل هذيك لا فاكتور. حنا شنو دخل عندنا ماشين دونك ما تنهضرش لا باردون ماشي ماتيريال دو ترونسبور matériel et outillage. Le compte ديالها 2332 matériel et outillage. La valeur d'origine ديالها ولا لو كو d'acquisition hors taxe اللي هو 318,000. غادي كاين ان كونت سبيسيفيك بور لا تي في غنريكيبيري من عند الدوله جي لو دروا دو ريكيبيري لا تي في دونك غنريكيبيري 63,600 ديال التي في وغنخلص فورنيسور اللي درت معاه 24 موا دونك لو كونت اللي غنستعمل هو فورنيسور ديموبيليزاسيون اللي انا لا ديت ديباسات 12 موا. المونطون ديال تي تي سي بيان سور غنخلص ليه المونطون اور تاكس زائد لا تي في. اي اللي بينا غندير هذا النيميرو ديال لا فاكتور اللي درنا هنايا نيميرو ديال فاكتور نيميرو 146 ديال لا فاكتور. نمشي دابا للدوزيام كا الكا بارتيكوليي. كا بارتيكوليي لو بروميي كا ديال كا بارتيكوليي اللي هو سي اون اشتي واحد الفيكيل دو توريزم. هاد الفيكيل دو توريزم سي كوا هو الفيكيل مثلا اللي كيني بلو ديستيني للترونسبور ديال المارشانديز بحال مثلا بيجو 206 اللي عندها 4 بلاص ما عندكش فين دير السلعه شريتيها غير لو ديريكتور كوميرسيال مثلا ولا ديريكتور ادمينستراتيف. هادو لو فيسك كيكاليفي هاد لي فواتور كوم فيكيل دو توريزم. بالتالي لا لوا فيسكال شنو تيقول كيقول لك فو نافي با لو دروا دو ريكيبيري لا تي في اش كيبقى لك اوبسيون l'achat de véhicules de tourisme s'enregistre pour le prix d'achat TTC ماشي hors taxe لان ما عندكش حق تريكيبيري لا تي في. كيفاش غنسجلوها غنديرو لان تنهضر على فيكيل ترونسبور تنهضر على ماتيريال ترونسبور اللي غنحط الكو داكيزيسيون تي تي سي ماشي اور تاكس وما نديرش الكونت ديال تي في لان ما عنديش الحق
باش récupérer la TVA. وغانا je vais créditer le compte ديال le coût d'acquisition TTC, soit le compte de trésorerie, le compte ديال dette اللي هي soit 4486 ولا 1481 على حسب الدير اللي درت مع الفورنيسور. ناخذ exemple في هذا le cas. Le 10/4/2019, la société Maclo reçoit la facture 245 relative à l'achat d'un véhicule de tourisme. On m'a dit que toujours un véhicule de tourisme. ولكن le type ديالها بين لي بأنه voiture de tourisme تاع سي لوغان. dans سي لوغان طوموبيلة صغيرة عندها 4 بلاص. دونك هذا هو لوبجيكتيف. ما يمكنش لك نقول بها السلعة من عند ان فورنيسور اوطوموبيل ودرت معاه ديري دو بايمون 60 جور. 60 جور قل من عام. جات معها لا فاكتور. دونك المونطون ديال الفواتور اور تاكس هي 100,000 درهم. استفدتي واحد لا رميز ديال 10% هي 10,000 درهم. نيت كوميرسيال دونك 100,000 ناقص 10,000 هي 90,000 درهم. ولكن غتخلص الدولة تيفيا ديال 18,000 درهم. وهاد التيفيا قلنا ما غاديش تريكيبيريها من عند الدولة لأنه ça se fait sur une voiture qualifiée voiture de tourisme. المونطون تي تي سي هو النت كوميرسيال زدنا عليه 18,000 درهم هي 108,000 درهم. بداتي مع الفورنيسور غتخلصو على 60 يوم. l'achat d'un véhicule de tourisme rappel se comptabilise TTC ماشي hors taxe. دونك هنا شنو غنديرو في لا دات ديال لاكيزيسيون اللي هي لو 1/4/2019 شرينا واحد الفواتور. دونك دخلات عندنا ماتيريال ترونسبور ب 108,000 درهم تي تي سي. دونك ما عنديش كونت ديال تيفيا لانه ما عنديش الحق نسترد تيفيا من عند الدوله. وفي الكريدي درنا مع الفورنيسور 60 قل من عام. دونك جي ان ديت ماشي كريونس باردون. هنا ديت sur acquisition d'immobilisation. Le compte 4,481. Le montant TTC 108. Pardon, j'ai oublié le 0 هنا ماشي 108,000 dirhams. Voilà. ندوز دابا le deuxième cas particulier, le cas ديال si l'immobilisation si l'entreprise a produit هذيك l'immobilisation. Parfois l'entreprise ما كتشريش هي راسها كتنتج ديك l'immobilisation. مثلا النجار ولي باش يشري طابله صوب طابله باعها لراسو. دونك هنا هذا دوكا هو لعب دور ديال لاشتور او ميم طون وديال الفوندور او ميم طون. Donc, la comptabilisation, le cas الثاني, cas particulier الثاني, comptabilisation des immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. هي اللي نتجها وهي اللي غتستافد من هذيك l'immobilisation. Donc, في هذا le cas, خصنا نحسب لها الكو دو برودكسيون. مناش كيتكون هذا الكو دو برودكسيون ديال هذه l'immobilisation؟ هو الكو ديال هذيك ماتير بروميير كونسومي. يعني شلنا شحال ديال السلعه خاصه مثلا شحال ديال العود باش يصوب هذيك لا طابل. زدنا عليها لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت غولاتيف على برودكسيون. لي شارج ديريكت مثلا ديك مثلا لا مان دوفر اليد العامله ديالو الخدمه ديال اليد ديالو. زدنا لي شارج انديريكت مثلا واحد داه الماشين دا عند ماشين باش يقطع داك الشيء ديال العود اتساع. هادو لي شارج انديريكت. دونك هنا عندنا واحد l'exemple ديال production immobilisée اللي هي le 18/9/2019. l'entreprise Abram a terminé la construction de son nouvel entrepôt. صنعت واحد المغازا هي اللي صوبت ديك بناتها. pour cela il a utilisé 145,000 dirhams hors taxe de matières et fournitures, 50,000 dirhams hors taxe de main d'œuvre, احتاجت اليد العاملة ديال 50,000 درهم واحتاجت 12,000 درهم de charge indirecte de production. Elle comptabilise cette opération au journal de l'entreprise Abram. حنا قلنا tout à l'heure que le coût de production ديال هاد l'entreprise غنسجلوها هاد l'immobilisation ولا هاد l'entrepôt غيتسجل بالكو دو برودكسيون. الكو دو برودكسيون هو المجموع ديال الكو دو ماتيير بروميير كونسومي سيما مثلا الكاياس ايتترا 145,000 درهم بلوس لا مان دوفر اليد العامله اللي هي 50,000 درهم اي بلوس هذيك لي شارج انديريكت دو برودكسيون. الا جمعت هادشي غيعطيني 270,000 درهم. دونك لا كونطابيليزاسيون جو في ديبيتي
on va enregistrer l'entrée de l'émotion de le patrimoine. On a عرفنا classe 2 غادي تزاد في الديبي. Et au crédit, on enregistre un produit. لأن l'entreprise en même temps شرات l'immobilisation من عند راسها. بالتالي حنا عندنا غنعتبروه هو نفسه لو فوندور باع واحد لوبيراسيون دو فونت ديال هذاك لو برودوي او ميم طون شرا ليموبيليزاسيون من عند راسو. دونك جو ديبيت لو كونت ديال كلاس 2 وجو كريديت واحد الكونت ديال كلاس 7 اللي هو برودكسيون ايموبيليزي كنلقاوه في لا ريبريك 714. دونك في الكونطابيليزاسيون شنو شرا؟ شرا ان باتيمون بلو كو جلوبال اللي هو قلنا توتالور هو 207 000 dirhams hors taxe, où il va récupérer TVA على هاد le montant ديال 207 fois si on suppose bien la TVA هي 20%, donc il y a 41 400, ou en même temps هو باع راسو donc classe 7 7143 immobilisation corporelle produite par هاد l'entreprise pour elle-même ديال le même montant 207 000 dirhams avec et il va facturer la TVA raso. Donc هنايا عنده TVA récupérable sur هذيك الباتيمون اللي شرا من عند راسو و en même temps عنده واحد نوتر TVA اللي هي ايطا TVA فاكتوري اللي هي باع راسو. لاحظتيني عندنا en fait هو il a joué double rôle. C'est un acheteur et c'est un vendeur. باع ايطا TVA فاكتوري و شرا ايطا TVA récupérable sur immobilisation في الليبري. On va faire هذيك البرودكسيون immobilisée. Donc comme ça espérons ان نكون حط شويه بهاد كومون كونطابيليزي هاد لي زيموبيليزاسيون. شنو كاين جوج ديال لو كا سوا اون فا اشتي ليموبيليزاسيون وفي هاد الحاله شنو في هادو كا اما كا جينيرال او بيان كا بارتيكولي ديال لي فواتير توريزم. الحاله الثانيه هي سي لونتربريز n'a pas acheté mais il a produit هذيك l'immobilisation. Donc هنا تنهضر على immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. Merci pour votre attention et à la prochaine inchallah. غنشوفوا أول حاجة أول vidéo concernant l'amortissement de ces immobilisations. À très bientôt.